Hlaphuah thiam Samuel Hrat Hmung nih Cungzing na ṭha tuk ee tiah hla rak phuahmi hi atu caan ah fanu fapa hna Bawi Khrih ah dawtmi fale nau hna hmuhsun hmuhsung tonhar nan si i kan ngaih tukmi hna ton kan duhmi hna lawngte nan si. Nan hmai ah le Pathian hmai ah biachimnak caan ka van i tenh khawh caah hin ka lung tampi ai lawm ti kha biahmai ṭhi ah van chim ka duh. Nihin bia ka van chim tikah hin kan min ning ning in ka van chim lai i Laimi kan hman deuh lo ning a si zong le rak ka ruat thiam ti kha van chim ka van duh. Reverend Dr. Si Duh Kam hi Thau khua in a chuakmi te a si. Thau khua in a kekmi te a si. Thau khua Laihri ai tanmi Lai pasal ṭha a si caah Thau khuami aiawh in biachim ve lo cu tiah ka van i tenh ve nak a si. Ka kum hi 82 ka si cang i CBMC pulpit cungah voikhat te tal biachim lo cu ka chan chungah ka sia herh lai. Sidukam a Jubilee phal Jubilee ah biachim loin ka um ahcun thlankhur ka sia ka liam sia herh lai ti ruangah aho fial setsai loin keimah tein Thau khuami aiawh in biachimnak caan ka vun i pek i Pathian nih Reverend Dr. Si Tu Kam Phal Jubilee ah biatawite chim kho ve ding in nunnak damnak a ka pek i Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka nei. A min thiang ka thangṭhat. Reverend Dr. Si Tu Kam Jubilee tuahpiak dingin a timlamtu, Jubilee a tuahpiaktu CBMC hruaitu upa nan zapi cung le CBMC Khrihfabu nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha Thau khuami aiawh in van chim ka van duhmi si. Thau khua mi a si caah a Jubilee ah Thau khua kong chim lo cu a tlam a tling lai lo ka ti caah ka van i tenhmi si. CBMC Khrihfabu nan zate Bawipa nih a dong lomi a thluachuahnak he lam in hruai ko hna seh, in umpi zungzal ko hna seh ti kha ka thlacamnak a si. Caan a sau lai caah ka von ṭialmi tete hi a rel deuh in ka von rel lai. Reverend Sir Sikam Sidu Kam cu tleicia Pu Than Nawn le Pi Hmet Iang hna i an fapa Thau khua chuak, Thau khua Laihri ai phummi, Thau khuakek, Thau khua i a ṭhang lianmi a si. Reverend Dr. Sidu Kam a semnak Thau khua cu Lairam, Thlantlang peng, Vailamtlang nitlak lei deuh, Thlantlang in meng 30 le meng nga tluk a hlatnak India ramri in tipi Rimriat ramri tipi in meng kua hrawng a hlatnak Hakha Saisihchuak lampi a ormi khua a si. Thauram cu fing le tlang a tam. Tlang a sa an san caah tiva kuang hna hi V-shape lawngte an si. Hmunrawn a um lo, chuk le cho lawngte si. Thauram cu an ṭumbut lawng a rawn tiah an rak ti. Hakha Saisihchuak lampi a pem hlan ah cu lam le sullam cu umkalnak a rak har ngaingai. Thau in Hakha tlawn tikah tlun le kal ninga a raumi khuapi in khuapi in a hlatnak hmun a ummi khua si i. cazohnak electric cu chim lo phazawng dai hmanh a um lomi a hmang kho lomi farmei khuvan in ca a zohmi puan zun khat angki zun khat bawngbi zun khat in khua a changmi khua kan rak si. Khualtlawn lam lit tikah Thau khua Thaumi ka si. Khoi khua dah na si? Ti Thau khua ka si van ti cangka hin a tluang lo fa ṭiokap chumtang khuasa tiin hawi ban lo minak tang diam niam deuh ah rak hmuhmi khua rak hmuhmi minung kan rak si. Sihmanhsehlaw liamcia thau kan pipu hna cu mi lungput ṭha, miding, mifel, mi tluangtlam, lungthin thiang, miṭha komh nuam an si tiah khuaching chan nih an rak kan timi kan si. Kum 1990 April thla ni 28 ni ah khan Pu Duh Hmung Cinzah phun khuabawi a si lio ah Dr. East cu nan zapi tein nan theih i Dr. East cu Thau khua a phan i Thau khuami a hmuh ning hna cu a manuscript ah hitihin a ṭial. Kan vun pal thluahmi hna khuami vialte nakin Thaumi cu an lungtur a ṭha, an tluangtlam, komh an nuam i nihleipi an khua ah kan caam ee tiah Dr. East nih a rak ti. Khuaching chan lawng nih an ti lo, Mirang tiang zong nih an rak timi Thau khua rak si. Nihin Reverend Dr. Sidu Kam Pathian rian a ṭuannak kum 30 a tlin conglawmhnak ni ah hin Thau khuami mihmai hmasa hna lam a kan rak hmuhsakmi hna sianginn a kai hmasami hna kha ka thinlung ah an hong chuak. Thau khua cawisangtu, Thau khua ṭhangthertertu hna kha atu nan zapi hmai hin an min von chim loin ka um kho lo. Cu hna cu Pu Hmun Hre, Reverend F.C. Hrat Ling, Sa Do Heng, Sa Buan Ling, Sa Khen Mang te hna hi cacawng hmasa, Mirang cacawng hmasa an rak si. Reverend Sang Hra Sang Or, Sayaci Chiah Vung, Lian Vung ti rak tha Robert Siang Lian te hna hi an na an si an hong si. An nau le deuh ah Reverend Dr. Cung Lian Hup, Reverend Dr. Hai Vung Lian te hna le nihin Phal Jubilee nan tuahpiakmi kan conglawmhmi Reverend Dr. Si Duh Kam te hna hi khua theih, lai theih, mi theih, mah theih ah an hong cang. Anmah fimchimhnak le lamhruainak thawng le Thau khua hi khuabawi a rak ṭuanmi hna anmah inn lo rianṭuan tluk tein a rak ṭuanmi hna nih cu tluk i a rak nautami, a rak niammi khua Tluanglofa, Ṭiokap, Chumtang khuasa, hawiban lo, rualban lo timi khua cun tlawmpal tlawmpal te duhsah tein a hung ṭhangcho. Cuticun Reverend Dr. Si Duh Kam le hawile chan ahcun anmah thawngin khuaching chan khuahngal khuahngal le velngei hna nih Thau khua le Thaumi cu thangṭhat conglawmh le cawisan a hung si. A min hmanh ah Thau khua ti si ti loin Thaupi tiah rak auh a si. Cucaah kannih hi Thaupi kan si, Thaute kan si ti lo ti kha vun chim ka duh. Thaumi cathiam hmasa le a kan hruaitu upa hna cungah le khuabawi a rak ṭuanmi hna an zapi cungah nihin ni caan i upat ka van pek hna i lunglawmhnak zong tampi ka nei. Reverend Dr. Sidu Kam hringtu a nu le pa he hin khua khat kan si lawng si loin pu le tu an si. Dr. Sidu Kam a pi cu kanmah phun Bualteng phun a si i Duhkam cu kan tu a si, a pu le kan si. Cucaah nihin zong i ka van i tinhnak hi a si. Reverend Dr. Si Duh Kam a hringtu a nu le pa cu khua khat le sahlawh rualchan taktak ai tlaimi si caah an sining fiang tein a hngalmi le a theimi ka si. Lothlawh thingphurt tein paw aa cawmmi Thaumi nih miding, miṭha, mitluangtlam, ziar ngei lomi, mi tang ai dormi, Pathian sinah thla a cam zungzalmi Khrihfa zumtu ṭha tiah Thaumi nih Dr. Si Duh Kam a nu le pa hi an rak timi hna an si. Dr. Si Duh Kam cu cu bantuk nulepa thinlung ṭha le ruahnak ṭha, Khrihfa chungkhar ṭha cun a chuakmi a si hlei ah hlanlio kan pi kan pu hna lungthin le ruahnak a kengmi pa a si. Dr. Dr. East nih a chim bantuk khan Thaumi pi le pu hna lungthin a keng taktakmi cu nihin ah Phal Jubilee tuahpiakmi Dr. Si Duh Kam hi a si. Dr. Si Duh Kam cu a nu hrin chihmi hrim in a nun a nem, a nun a ṭha, a tluangtlam, uahfaihnak le porhlawtnak lungthin a ngei lomi a si. A nu le pa bantuk tein mi tangah aa dor, vel a ngei, mi a daw, mi a tlaihchan, mi tlaihchan a thiam, mi hmai panh tein mi a chawnbiami si. Keimah hlah maw a ka dawt bik ti awk in a nungmi pa a si. A lung a sau, a thin a fual, mi nih zeitluk in an thangchiat, zeitluk biafak in an ti zongah thinhun le hmaisen in mi a let lo, mi a ngaithiam, ngaihthiamnak lungput a ngeimi a ngei ti cu nan zapi tein nan hngalhmi a si. Ka von faknak ngai bik cu a tuahmi thil kap ah thil hmete si zongah thil pipa si zongah ai biatakmi pasal ṭha a si. A ṭuanmi thil kip ah ai biatakmi pa a si. Ka van uar khunnak cu Thau khuami sinak in kan khua chuak te a simi Reverend Dr. Si Duh Kam ka van uar khunnak cu hmailei thil a hmu khomi pa visionary man a si. Hmailei thil a hmu khomi si caah atu nai zong ah an chim cang. Saisih chuak lam kan khua in Saisih tuak tiang lam a pem khawhnak ding hi Reverend Dr. Si Duh Kam a cawlcanghnak le a khuaruahnak le hmailei thil a hmuh khawh ruang caah a si ti kha si. Kan tlangmi dihlak le Laimi dihlak nih kan upatmi pa a si. Ka khuat ka ruah tawnmi cu Reverend Dr. Sidu Kam hi Pathian nih amah rian ṭuantu dingah pastor hi a khaukhihmi thangṭhat conglawmh awk le uar awk a tlakmi pasal ṭha ti si timi hi ka thinlung ah a um zungzalmi a si. Cucu ka thinlung in nihin ni caan i a rak ummi vialte kha von phuan ka von duhmi a si. A cungah lunglawmhnak tampi ka nei i Thau khuami le Vailamtlang le Thantlang peng Laimi dihlak a kan cawisangtu le thangṭhatnak a kan petu a si ti zong kha von peh ka duh. Amah nih a chim bantukin Reverend Sidu Kam hi hi tluk tiang a si khawhnak hi hna hi a thaisung nu Sama Zaci Nuci nih a lamkip in a bawmh, a kilkamh, thazaang a peknak thawng in a si. A lamkip in a bawmtu, a kilkamhtu, thazaang a petu Nuci cungah Thaumi zong nih lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van peh chih ka duh. Ka dawtmi ka fale nau hna, Atu caan ah Pathian nih damnak a pek i nan hmai i ka dir khawhnak hi ka lung tampi aa lawm i Reverend Dr. Si Duhkam a nunnak lamthluan ka cuanh ṭhan tikah a keneh aa dawh tuk. A sinin cawn awk, zohchunh awk, nunpi awk thil tampi a um. Nihin i a chuakmi lawng si loin techin fapar tiangin a nunnak, a nun zehdawh hi cawn awk tampi a um ti kha van peh ka duh. A donghnak bik ah Reverend Dr. Si Duh Kam a nunnak lamthluan, na nunnak lamthluan na keneh aa dawh tuk. Na nunnak hi midang caah sunglawi tein na hman. Na nun zehdawh, khua le ram, miphun na dawtnak, Khrihfabu zawn na ruahnak le Pathian na tlaihchannak lungthin le tuahsernak hna hi thlankhur na luh ni tiang ṭhin cicet lai cih na keneh aa dawh tuk hi ti buin ka bia ka van donghter. Nan zapi cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei.